Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los qhia peb yus noog na yom, yus nquab no yom, nquab av no na. Lus Nyab Laj lawv tias nquab av no na. Ntawm no yog ob tug me nyuam nquab av na. Nej ntsia os, yog nej leej twg nyiam yus nquab na, ces tam sim no kuv hais rau nej tias nquab nws kuj muaj nqis kawg nkaus li na. Nyab Laj mas lawv muag mas ib nkawm nquab tam sim no mas yog 2 triệu txog 3 triệu nyiaj Nyab Laj na. Yog li ntawd, kuv muab ob tug me nyuam no cais coj los li no na, kuv muab tshev los li no rau kuv pub xwb, kuv tsis muab rau tus niam thiab tus txiv pub na. Tus niam thiab tus txiv kuv muab kaw rau ntawm no, kaw rau ntawm no na, ntsia os na. Ntawm no yog nkawd niam thiab txiv na, ces kuv muab nkawd niam thiab txiv cais li no. Vim rau qhov kuv muab tso rau hauv lub nkuaj loj tiam sis kuv muab kaw qaib lawm na, ces kuv ho muab ob tug nquab ntawd cais coj los tso li no lawm na. Ces tam sim no ces kuv ho muab ob tug me nyuam cais coj los li no ces kuv mam muab pub na. Ces lub sij hawm no kuv muab cov qhauv no na, cov qhauv noog no coj los pub na. Muab pub rau mas me nyuam nquab mas nws hlob heev sai kawg nkaus. Kuv tsis muaj sij hawm, yog muaj sij hawm ces yog mus muab xws li taum dub thiab taum, zoo tias lawv hu tias taum daj yom, coj los zom xyaw hmoov pob kws rau thiab mas pub mas nws tseem hlob sai tshaj no thiab no na. Tiam sis kuv tsis muaj sij hawm mus ua tej ntawd thiab ces kuv lam pub rau cov no, tsuav yog hais tias tseem ciaj tau xwb ces kav liam, ces kuv cia pub li no xwb yom. Ces tag kis sawv ntxov no ces kuv yuav sawv los muab cov qhauv no rau nws noj na. Ces kuv muab pub rau, thiab tam sim no nws tseem me na, nws tseem me ces kuv muab thuj paj loj no coj los npog na, coj los npog. Nws no mas zoo ib yam nkaus li nws niam puag nws no, ces ib hmo no no ces koj yuav tsum npog li no. Ces yog koj xav yus nquab coj los ua tus dib no yom, zoo tias luag pheej tias dib los sis zoo tias con mời na, ces koj yuav tsum yug thaum me me no, koj muab cais thaum me me no, koj pheej kov nws li no mus txog thaum nws loj tiav nquab lawm mas thaum ntawd nws thiaj li seej thiab thiaj qua zoo kawg nkaus na. Yom, ces lub sij hawm no kuv qhia peb tu zoo li no yom. Ces ntawm no kuv kuj yug ib tug liab npog muag thiab. Ntawm no na, tus liab npog muag ntawm no na. Ntawm no nws yog ib tug liab npog muag. Li no na yom, kuv yuav coj peb saib kuv cov qaib. Sij hawm no na kuv yuav muab cov mov no coj los pub na. Qaib mas yuav tsum yuav pub mov na, pub mov li no thiab na. Tsis txhob xav hais tias peb yuav tsum pub pob kws los nplej tas li xwb os, mov peb yuav tsum pub thiab no na. Peb pub mov no rau cov qaib noj mas kom cov qaib xws li tias nws tiêu hóa no na yom, Nyab Laj luag tias tiêu hóa los sis zoo hais tias kom nws lub plab ntawd zoo no na. Yog peb tsis pub mov thiab ces tsis zoo na, kuv muab laub rau ntawm pob zeb rau noj. Ntawm no yog kuv cov qaib dib na, tus loj saum no yog tus qaib paum ib na, los yog tus, muab hais los tias tus no mas kuv yuav Hmoob nyob rau sab Dab Noog los, ces lawv kuj hais tias yog lawv muab qai qaib qus coj los rau qaib nyim puag no tiam sis kuv ua tib zoo ntsia tus qaib no nws tsuas paum ib xwb, nws tsis tau yog tias yog tseem qaib qus 100% na. Yog tias yog qaib qus 100% mas nws kuj zoo txawv li tus no thiab no na, tus no tej zaum yog paum ib xwb. Tam sim no ob tug ntsuag qaib liab no mas twb qua qua lawm na. Tshuav tus ntsuag qaib dib dawb no mas nws tsis tau qua na, tus dawb dawb no tsis tau qua tiam sis nws zoo nkauj heev na. Kuv cov qaib dib no mas nws cov plaub mas dawb zoo tiag tiag li na.